Che c'ho 53 alla off, che se ti fine fa? Fai sempre l'off fa. E che limonate sei la sporca e merda, che la mamma la dico che quando proprio più, a capita che ci buttata mano. E poi no, amore, dice la verità. E quindi, il numero 2. Caretta mi rumbetta fesse 56. Io mi rumbetto con una caduta, tutto le rotte con pesce. Sempre là stanno con il pesce. Oi, e che si fa? Ma sono educato, voglio dire, non sto esagerando, potrei dire di peggio. È morto e parla ancora 48. E lui quartino 44. Oh, voglio 87. Ci sta qualche merdaiola che aspetta. E la moglie non Accide. Ah, se fino di 29, e pazza. Rinda a chiesa vanno a portare 84. Fammi aspettare un poco, voglio vieni a casa. No, no, sì, ma c'è sta già te. Mamma mia! Ma no, ma ne ma la sotto, ma senti, sembra un po' pesce piccerino. Ma non è così, una volta che mi sentito un po' pesce Spacci! Se lo sapevo, ma sentavo un braccio a padre, un braccio donna. Io scherzo, eh. A rotta mazza 74. Ah, boh, si può voglio ma voleva buttare io ne volevo di qua. Oh, mellone! Quando si bella! Vieni a fatta là, fammi passare un po'. Vieni a là. Fammi passare, fammi un mellone, Gesù. Vieni a qua, vieni. Ah, lì si è fatto un rumore, non c'è fatto, via. A noi. A capoccia, paesa 34. E riempie la faccia di chinetta in 40. Sta qualcuno che non ne riempie. La faccia dove hanno lo strumento, visto? Ma se ne figura niente. L'hanno mobiliato di 85. O su quello vecchio 89. O Fadilla, 16. O culo, Fadilla. O caffè sa fare 49. Ah, oi ma. Oi ma. Ah, vuoi un po' che non è ma tu bu. Ah, vuoi che c'è la o la festa. Si tanto una merda che le tenete in capo. E nessuno sa. E mazza, no, la manestra 68. A bambulelli che può essere Festa. Che bu? Che bu? Vabbè, ma che c'ha fatto? Ma sfida. Che bu? Ma che pure, ubriaco. O preservativo 54 KPL 54. C'è stato pure un aspetta. Sì. Vabbè. Aspetta, Anzalate rinforzo poco, a fessa serio. Vabbè. Ma tu c'è scarsata la fessa. Quando esci da già, ma tu sei da chi sta imbriaco. Ora, già faccio. Aspettate, ah, ma posso poi in Italia, vieni un attimo, pesce vacante, che ti dico. Se tu non visto pesce vacante. Chi è che ha detto pesce vacante? E già deciso che lo vuole dire, lo vuole. Non ci che mi ha detto pesce vacante, lo vuole dire. Ubriaco 14. Io dico, guarda. Oh, mi sta aspettando, dai. Vediamo se esce. Così bello pizza là. Oh, ma. Mauro. Cuore. E quando la frugola in faccia dire Mauro. Ha fatto quello buttotto, ma sono te manno 'o cutugno. E fatta conoscere! Ma mo vulissi chiamà a culo, mo, me sfacci! Fai sempre chesto! Eh, ma chi la fa? Eh! Uè, non mi sfacci, si fa in male. Perché sono mie e cosce, te le pigliate mie e cosce. Allora. Oh no, la campana. Oh, Tata, ci chiama da Madonna che ti fa passare l'uomo. Oh, cosa mi hanno a te, tre hanno fatto laggiù. E hanno fatto pure la creatura la tua, creatura, che sfacci mi volete fare? Tre tu e tre il piccolino di là. Allora, ma facciamo in questo modo, visto che è una cena, quindi i prossimi due numeri giochiamo lo stesso. O primo c'è una creatura all'indirizzo, o secondo te lo guarda. Ovviamente giochiamo sempre. O mariuolo 79 è del piccolino di là. Voi tenete proprio un bello fotino per fare. Il 79 è grossissimo, però ci sta un attimo in due. Giruzzo ne esce 31, quindi la cena l'ha vinto di là. I signori del tavolo col pesce vuoto. Va bene? Ci facciamo tutto buono. Ma che che sta dicendo non niente. Anche se non è la stella, mica nasce. Signora, venga a prendersi il buono, perché fa la ferma, ma lei piace. Signora, venga a prendersi il buono. Facciamoci un applauso a sta Mazzarotti. Yeah. Ha una buona magari senza 15, 14, 10. Credo, così. E se se nascesse non la Ospitale la domanda 73. Ovviamente giochiamo per la tombola che sono 75 euro. Io non guardato cazzo vinto il buonasera raccomandato come Vinto un anno. Troppa sfaccima bella. O Curtiello 41. Ma che è? O Gianna Maddalena 65, 65. L'ultimo processo 90, bomba. Mangi pizza e caga cazzo 24. Guarda, sei in diretta, vabbè. Anche stai in diretta, stai, sì. E faccio vedere una festa mia. E che vedi? Oh capitone 39, 39 non ci vengo. No, vai, vai, tanto sa, vai, buchi. Ehi, ma te cazzo tu? Mangi su che tu il mio capo di 28. Oh, c'è 27. A puntata 76. 76, buchi su che lei. Si vede male. Che fa di fa quello? Che fa? Che fa di fa? Oh, oh, 79. Esco una chiave 77 e viene corno. Stamattina, noi ne. Uè, un quello che tiene tu, questo numero che ho, si è fatto un scarpe in abbozzo. Ah, guarda le 30, la guarda le 70. Maurizio Costanzo che parla, o porca 4. O giardino mamma 51. Oh, oh giardino, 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 il giardino. O virtuale, mentre c'è banana frascia da dove. Ah, che croce. O tengo là, mi è venuto Marchese di Sciotto. E caramella 36, 36. Ci sta qualcuno che aspetta? No. O soldato del Piemonte, Rubis. Poi va, e che si fa? E che tal? Tutto a posto la verità? Sì? Tutto a posto? Ah, perché non mi dà nessuno. Facciamo guardare tu. Perché? Dov'è? Con una pera affacciato al balcone, 43. Con una pera. No, è una numero. 43. Allora, aspetta, sto bene. Poi ma ho pasticcato. Ciao. E vine coppa fessa mille 55. Di mille voglio vedere prima. Non ti dici. Buonasera, amici oh, No, pure 64. I borghesi, capito? No, voi fare. A messa, cosa mi sta fesso, i 26. Fai sempre che. Ne perché però fai pure. 45, 64. E fa sul maratona 10. 10. Chi è allora? Uè, ho 4. Chi è? Come si chiama? Gianni, che si tiene belle lei. Giovanni. Ma mi sa, a chi mi stai guardando? A chi stai guardando? A chi stai guardando? Malato di gamba. Giovanni, chi ti dà una buttata di fiori, 81 a Napolietta. E toccate 7. 7,81. Stamattina scemo 23. Poi ma, chi più ne ha più ne metta, contiamo. O palazzo 70. La buona nell'amore, 29, padre e creatura, 29. O giovinotto bello 15, con uno che aspetta. Guarda, ti noi vacarete. Andate in. Sta con uno che aspetta. Andiamo, andiamo. Vinale, vinale. Allora, facile avere una bella sciammetta, si chiama 64, 6, 4. Oh, vino buono 45, guarda, ma emozionate il 47. E dopo la festa. La fa? 45 tu. Fammi vedere, voglio, la vedo centrino. Mi sa che Gloria creatura, 18 marchese, 20 a festa e 24 a pizza. 32 capitolo, 45 vini, 59 a mamma, e vini 55, scattelato 57. A Sciammere, ma la 64. Ogliato 65, ascensore 69, a merda 89, 71, o vini 83, 84. Ha fatto un anno, ma voi, hai visto? Signori, ovviamente io vi auguro sempre un buon 2018. Se sono stato di se sono stato di vostro gradimento, vi fate un applauso, ce lo facciamo comunque per un buon 2018 di grande auspicio e di grande salute, che è quello che ci vuole per affrontare tutto nella vita. E Renate ci faccio vedere la chiesa, puzzare la pasta quasi come ragazzi. Che pochi? Non me la niente, Un po' che fesso, buono. A te non così mi chiede www.miettamellanovoto.it Dio, hai visto o no? Faccio fatto consulare un po'. Solo ice però, facite malati. Ecco un pochino perché. Andiamo bene. Voi Pennarello vi chiamate in feste, rimanete come tavola. Come va in classe e pigliare. Facete sempre che si Pennarello.